Celebration don full all over social media as May Edochie don finally decide to take the bold step, my people. Plenty story dey for this video. Hello, beautiful people. Good morning, good afternoon, good evening to each and every one of you listening to me at this point in time. This is Real Gist Television. So, guys, thanks for coming around to my channel. I really appreciate your presence. Please, if you've not subscribed to my channel, guys, please do click on the subscribe button and do not forget to leave your notification bell on so that once I post my videos, you will get an alert. Then if you're watching through Facebook, please do click on the follow button to support my page here on Facebook. It also enable you to get notified once I post my videos. Okay, my people, no be small matter o. On today's trending gist, celebration don full all over social media because of wetin we don already dey hear concerning May Edochie and Yul Edochie marriage, my people. Una remember say since May Edochie lose im pikin o, like this thing come dey inside for long o. And Yul Edochie with his second wife, wey be Juju Austin, come dey show themselves plenty plenty times for social media. And a lot of people come dey worry because of May Edochie. They say, how this woman go dey feel because of wetin Yul Edochie and Juju Austin dey do, my people. We no know say May Edochie get her own plan o. E get wetin they talk for proverb. They say, person wey dey waste time, person wey dey patience get im plan. Na like this we come already don dey hear say May Edochie don plan am finish. Say she don begin dey do the waka waka small. Say yes, although they don go court before, say May Edochie come later come get custody for where im children dey. Yes, because May Edochie don already keep calm for long for social media. On Saturday like this, May Edochie come come out to come give us hints, come begin dey thank people, say im dey thank them for all the support wey they don already give am. Say e no easy to lose pikin o. Na like this, this woman talk plenty plenty things finish. Na the next thing wey we dey hear be say May Edochie don already plan to make another step. Una know say Yul Edochie don leave plenty plenty evidence for social media. Yes, na him carry himself like this dey go court. No be May Edochie carry Yul Edochie dey go court. Before person carry you go court, if you come give am reason, as you come give am evidence, that means the person go win you. That means na you yourself do yourself, na you shoot yourself for leg. Na like this, Yul Edochie don finally shoot himself for leg o. You no know say all the things wey he dey do for social media, na like this people dey gather am like evidence. My people, we don already hear say May Edochie don win the custody of im children o. Na all the plenty evidence wey Yul Edochie leave for social media, na wetin they use dey judge am. Say im don lose the house wey they get for Ajah. Say they don give May Edochie the full custody of that house, my people. No be small matter. So na now we know the reason why Daniel Edochie carry im own hand to go change im name for im social media handle, my people. Na like this im kick Yul Edochie name, kick am out like this, my people, kick am out entirely. Na so im come carry im name wey be Dubem come replace im father name wey be Yul Edochie. So all those while, we no know say na custody wey May Edochie win o. And this Daniel Edochie don reach 18 years old, and court go ask am say who you wan follow, whether you wan follow im mama or you wan follow im papa. With wetin you don already see, no need to tell una the full story anymore. With what you don already see, that means say Yul Edochie daughter, wey be Daniel Edochie, come use im hand choose im mama, my people, no be small matter. So recently, with wetin this girl don already write o, say a man who chases two rats will catch none. Na that time we come dey get the hint to say true true say May Edochie don make up im mind to give im husband, wey be Yul Edochie, the last kick. That means, say im go carry am do am yeye for court, my people. So true true, they say they see May Edochie for court today o, say she wear black. Say she still dey mourn her pikin o, wey don kpai, my people. May God see May Edochie through. So my people, the person wey talk say see May Edochie for court today, confirm say May Edochie, say she fine well well o. Say as we dey see this picture now, as May Edochie dey, na like this she dey for life. This thing no be editing of a picture, my people. Say May Edochie fine wella, my people, no be small matter. They come see as say May Edochie dey humble o, say she dey humble true true. Confirmation na like this people dey confirm this woman wey be May Edochie dey go left and right, my people. And the matter wey dey on ground now be say also im friend Sarah Martins, na like this they don already dey do plenty plenty things so to make sure say they stain May Edochie name. Una remember say that time wey May Edochie follow AY brother's wife go UK, my people. the woman wey sign her, wey be Cutie Misiano, wey dey sell skincare products. Na like this, these people don go turn everything o wey happen for that UK. Dey talk say make Edochie follow man go UK, my people, no be small matter. Just because of make Edochie no tell Yul Edochie say im dey go UK, my people. How make Edochie go tell Yul Edochie say im dey go UK when Yul Edochie don already move on o? He don already move on with Juju Austin. Yul Edochie still want to dey control May Edochie, my people, no be small matter. Na why dey go cook this thing o. And na this one wey una dey see like this, wey be Sarah Martins, na she carry this matter for head. Na she get mind. Dey see wetin May Edochie don already pass through for Yul Edochie hand. Im come carry im hand like this, write plenty plenty things for im Facebook wey im wan use, im use May Edochie name grow, my people. Na like this, this woman wey be Sarah Martins come write that thing, say our queen follow man, say our queen follow man go UK. Make I show una as she take write am, my people. If you dey look for the left side of the screen, you go see wetin she write. She say no be to dey form angel when you dey knack other people husbands o. You dey fly go London with another woman husband, yet you dey form victim. Please, dear Lord, expose them soon, my people. And as she write this thing, people know say na May Edochie dey shade up and down, the woman wey no do them anything. Na so they dey drag am, dey drag am. Oh, we also hear say plenty plenty things wey they already do May Edochie. We also hear say they also open a WhatsApp group o, my people, no be small matter. And that WhatsApp group, the main purpose for that WhatsApp group na to dey tell people plenty plenty things wey no be true concerning May Edochie and Yul Edochie marriage, my people. So now wey May Edochie don already make up her mind o, because this Sarah Martins again don already come out again before say if May Edochie no go fit be numbered, make say, because May Edochie tell us say she no go fit dey make they number her as wife. So this Sarah Martins still come and say if May Edochie no wan make they number am as wife, say make May Edochie take a walk, my people. I know say dem don happy o. May Edochie don finally make up im mind to leave Yul Edochie, but we wey be online in-law, we know say May Edochie don take the best decision for herself. As im pikin take kpai mysteriously, my people, na like this people come dey fear for May Edochie life, say make she comot for that marriage. I thank God say after everything, she don already make up her mind o, and she also get backup wey be Daniel Edochie, the only grown-up wey dey their house right now, wey dey between Yul Edochie and May Edochie marriage. Na Daniel Edochie wey dey see everything wey don happen. And this young girl don decide to stand on the side of truth. She know who dey at fault. As people wey dey online, wey still dey support this man wey dey call Yul Edochie. Ah, I no know how person still dey support Yul Edochie for everything wey play for her korokoro eye like this. If they do am your pikin, they do am your sister, they do am your friend, how you go feel? So my people, before we carry matter dey waka again, abeg, if you never follow May Edochie for im social media handle, abeg go follow her o. E get reason why I dey say make una follow this woman. Support wey she need, she go get am from people. She need full support o. If she post something, make people watch am. As Yul Edochie don already build the audience for Facebook, they take am dey make money. Right now, we suppose support May Edochie, make she also dey get her own money for her social media account o, because she don get three children wey she dey take care of, my people, no be small matter. God go help May Edochie for this story. Na May Edochie go win this, and we dey back her up, say God go help her, she go win this, my people. Abeg go follow May Edochie for her Facebook and her Instagram, abeg, my people. So my beautiful people, na here I go stop my story o. Abeg, if you never dey follow me, abeg click on the follow button for my Facebook and subscribe on the subscribe button on my YouTube channel, my people. Do have a beautiful and nice day. Bye.